ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 340 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯡꯖ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯁꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯁꯔꯣꯏ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯈꯝꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯒꯥꯝꯕꯤ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯕꯨ ꯋꯔꯪ ꯋꯔꯪ ꯀꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯩꯕꯨ ꯀꯥꯝꯕꯤ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒ ꯄꯥꯡꯒꯞꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯣꯔꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯇꯩ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯩꯒꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯛꯔꯨꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯤ ꯅꯤꯄꯤꯖꯥꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕ ꯇꯧꯔꯨꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯅꯦ ꯁꯥ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯔꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛꯇꯤ ꯊꯥꯔꯝꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯋꯔꯪ ꯋꯔꯪ ꯀꯥꯝꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯝꯊꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯒꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯔꯪ ꯋꯔꯪ ꯁꯥꯅ ꯀꯥꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯨꯔꯥ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ 50ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ 50ꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯁꯣꯟ ꯃꯥꯟꯁꯣꯟꯅꯅ ꯍꯥ ꯀꯥꯝꯂꯦ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯨ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯋꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯁꯥꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯅ ꯀꯥꯝꯊꯦꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥ ꯀꯥꯝ ꯎꯠ ꯇꯧꯅ ꯒ꯭ꯋꯥꯏ ꯒ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯔꯛ ꯍꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯃꯗꯨꯅ ꯈꯞ ꯈꯞꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯁꯒꯜ ꯅꯥꯃꯗ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯒꯜ ꯅꯥꯃꯗꯤ ꯈꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯧꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯦꯛꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯒꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕు ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯒꯜ ꯅꯥꯃ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯃꯁꯦꯠ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯆꯠꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯩꯒꯥꯝ ꯐꯝꯅ ꯀꯥꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯋꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯦꯜ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯔꯣ ꯃꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩꯁꯨ ꯃꯅꯝꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯉꯝꯖꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯔꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯊꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯩꯒꯥꯝ ꯐꯅ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯈꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯦꯟꯈꯤꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯊꯤꯔꯛꯄ
फिल्म असी यौना लुसिलक्लबा नोंसाब सिंगलाइगी थवै मांगबोई तानफम लाक्लबसिदा निंगमबदो खांगलुं लैबा याद्रि नोंसाब सिंगलाइना हाइकि वादो थुगाइरगा मा मनम मदुदा तेंदोंग लैरिबदुदि मांगना तेंजै अथौब मसली तेंगा थोंगलगा माहकना मसिलदुदा लाइगे लाइसुल अकनबा माहकि मबुदि अदुदा लाक अमखक सोलगा मांग कापखिबा angakpani mahangna kapliba tenjay aduna nungsaba singlaina mayadegi kamthukliba mai aduga waisinana tenjay do mai grong lawna sakri aduga thangnaba mikupta mahangna kapliba tenjay do tenjay sama thorlaga mamang aduna thattuna paiduna lairiba sawa usek sepi mandi maiga mi singadugi masada yukhri tenjay aduna lengsinkri khudakta mamangda lairamba sawa usek singado mitna kuppada utkum waigumna swai kemna mangri lambi pumna hangli lemawri ba sawa usek sekpi singado khamba yada kai makoi hingsa kholalu tamna paisin khirami no sab singai ne makoi bo halu makoi lemang kino sabok phabani sabok thubani sagyam pokpani makoi di soiduna athu matamda makoi masa manai kya su sandor patare haidin lausami adu manai masel singlai singaduna tanaba fangkhiri hara makhai de dum hingsa kol da changsin kri hingsa kol sida makoi na sangsilaga landaro makti yada banya hingsa singi makuda mathwai thagani khanna nong sab singlai na khamam phare na khoi matang adu de leplo hingsa kol da sangluragan haujikti ai khoi gi yum mita fam ibdo kaubru mahak singyagi thel tamna hallasi mingamba ai na nangi na teknya sit hajaru dabana khangludabana nangbo aina mateng pangkhidabana adubo nangdi khoyum lai gumna leirung ten kap haiba yekna batarai ngamgada misek adu khoiram ledana ngasidagi anangai khoi pullaga lem horiba sawa usik singasi tumna hatlargadabani asi hairaga nong sab singlai do masaru takna malanga tia thaktagi pai tharaklei aduga laima adu pop longa tana mahakado shor sang holamnaga adumak mami adu ushal mafam adu asibugum targa laikai mingamba amadi saumai ashok apan yaudi makhoi ni nong sab singlai masil maya adu tangsil shor holibra mihu song libra aina mahak yengi jai mingamba adugo nong sab singlai shor mihu saklep asiba ama oini laira nong sab singlai gi mong matawoduda manai masel singlai singado awaba sok tharaba khonjel da nong udula tia thak ong khalaga hauna khonglari matamasida nong udula tia thaktagi akhak aragal loina duna nongi mapai kaya gal loina nam nong shu thaba horkam mingamba amri saumai nonglak aduda lerung tenjai paina mingambana nong sab singlai de yenga khuru pudak kulla manga non tharagalai saumai shodo mangai masado tasilaga tawi basibu yengna ma hikne kappagalai mingambana athau basingayo amai botolengi kunesa nangding asi thauna fana aroiba haibedo oira boirego nangi thauda kaya sina ai khoi mioi bagi awa kok thum naramba saruk kharadi thang thabiramira mapu mahang kubiduna mathang mapok haibedo lairam labadi mioi lakta tinkhiduna singlai oina pogluko asumna mingamoduna mapu mahaki mafamda thauni jeram ngehak tangi mikupta nong modula tia thaktagi nong thang loina duna nong sab singlai gi masada khudak asida thabni ngehak ki mikupta nong sab singlai do mahak phuk laung hawalakna sor sound holy hausiki mahak asi amok nong ni hingalakpa haibud oiri angakpani masi pum namak lining thau mahaki kumai asiri kai yarabana tawri nong sab singlai si khabadi mamai thangda amai ba tolena lan thengna gaduri samu mayung yagaduri yekna ba kaya asida aremba oine tagaduri nong sab singlai gi matengri tolena ngamjagadaba masimakna laing thau mahak nong sab singlai sibu amuk hanna thawai hapiduna mahaki punsi nung sangbo oyo haina nomadula tia thakti hausa lanbu kubirakpani haujikti chinglai singat su harau teyamna makhoi songlu oina mingamba amari saumai gal loina oro singkhong mai kai tamna masak khap tuna sok tharaba haksang adugi iroyana paidun sakkai numidangi matam masida somdana tamya thel khulani amai ba tolensu masaga wara buga kariga krok na khotuna tum thakrabani makhoi gi imung asida tumdriba haibo mani amadi chingsang langambi
makhoi ani makto mangai sing sanglang ambina nipa nangna haipatagi aina ngasidi loi namak imong ngasigi makup mata su khangli aidi nang ngasi makhoi gi masana ti haibasi ngasi khakta khangli bani nahan makhai nangna su aingon da haide aina ga lolli ga phasina khanglu dabaga oibani samam naduna lairabani adu dinipa yum masi thaduk lamlaga ai khoi gi su iyum mongba iran yai ikul da sala sidana ai gi ikul puren khulda sala si naha gi su mafam sauna kulla du da laikani ai gi ikul ni manina nipi hawgizikte nangsu irol chu phajina khang adumna aingonda haiga ai si wakhal nungai mandabati masigumba haire da bo hayasina ngonda haira apo ko masana ti haibasi matam thengni tum tharo na pini kari gino nangna adu mas haire aingonda ishau lang na wai kaya thousand na ngangi ba mayam si yum masida hawsikte ai tillaraban lairaraban ima ipa ibok magni khanna inaw magni khanna makhoi singasi nungsi sana na makhata na laimina bada ai pa sing sanglang nambiyaduna adudi nang hek lai hawro ai hayeng nongan bada iyumda thinbiyo ai iyumda laizaruragi asigumba tolaba mafam sida nangbu tathi soinaina tawba sida ai di makhata na laiba ngamlui hairiba sini hayeng nongan baga ai iyum phawba thinbiyo nang maside le hawro hawjikti loli su phajana khanglang labanina langna fanaba ngamdri chingsang langambi sin la sidi manina nipi nangwa do yamna kanna ngang numidang haibani hawsik amagi su marang tawnuringe serga sida nangna mathong san tan ika kangi madugi irangdo hawrakum thopra nang ngasi niyonggi thabak ingkhang amata yawdribado madu imana ngasa yamna nungai khidaba hayengdagi nang ngantana hawulaga halasi thabak tawhandabida nangna loinamak tawgadaba yumgi mawama oirabadi maw ama oina thabak tawgadabani ko ai tumli nangdi lehokigada asi hairaga mani makok mona khomjelaga tumba thimi adu wa ngang lepti chingsang langam biadudi mari samtharaga mahak thokma pangang dangang matam di haujin ki ahing sabuki matam yoksil na bakala sida tamya thel kulla sida leiriwa kunjam yamsu loina tumna himna kraba matam sida kulla sigi sidaya somda kanagumba masakti udaba nipa makhak lagli nipa si mahagi khusat laksasiga hairobadi ahalgi matam oina ui masapum namakto fi amuwamna kokti ton fawukumi asmak sro mahag lambi lamjaw du de laglaga tamya thel kullasi lampak adugi maikai tamna mahag adu sangkhiram mahang lampak sida sangkhribasi ari silgi damakno karibu torakadriba haibado khangmanati matam di haujin khiban hausikti nongsi mapung phan ngalari amai batolen ayub yenda angan da hwalaga mahagado khullasi kari fagadagi kari tauksigi haina kunjami oi khara laglebaduga tathokta sin taunarami tolena sina khulakpo oidrabasu khulaka paitigi manakta sangthoksanin tawbadagi hena tolena sibu kunjami yamasina hena lumna loba haibido hauzik hawu oi amai batolena khullasi laiba kunjami yam mayamna ngasi algi nakta lakpiribasi matungdadi asumna lakpigano maramdi hauzik khullasi yaitam mahakasi ngasi hayeng khangna yakaira kadabugi ngaidun laibani mayam yum digi hendok pigano haidana ai ngarang da haibiram libani adubu yadadna mayam ngasi lakpi wasu kaya khanari aina hairiba simak mayam na ngak na sapiyo natrabani khudong thiba haibasi shoyana makilak asumna amaiba tolena di khunjam yamadu wa khanin sekta emong adomdi kolik langkhai khukaibagi makhola mataklami tolen sumadu thawai dabida kolik khutnan thokna pairam badigi takhiba oirangmani adan khanna makhata na dumak ngangani adu imung adomdi singsang langambi mau anu biduna isau langba horakli manemu adu tana ba haidna yai na kosi ko laga wa kaya shu hairi miyum masida lairiba nupi ne tawriba singasi aingonda da lokta duna da dumak lai ai nge haktang lai thok lo siri chadu ge hek tamak yeng ai sinungai ba ngamla roida ai iyumda thinbiro haidna haisabani yademi masini pasi masi ai gi nipa oibada matik sarida ai kari nungi da magi nakta laglobana yum palobana haibda yo
이타에 타지는 것이 징상랑 암비아시나 왕하드나 이샤우 떠오르시다 루시쇼 마마이맘이 당갈라가 마야 가르가 넉르게 타릭 타드수 망하이 하이 파지나 인티지나 강노 닝아이 상다나드나 마롬 담나바 야디 이오 머시다 라이리바시 이렌지나 뭉시샤나 라이게다바니 예문의 콜라시기 마이가이 고대막다 아와 호이종 랑리바 타오리바 톡리바 타와이 쿠박다 합드나 니파 오이바 싱가신 란탱나리바시 나코이 카라 가직디 강우니 하이드나 타릭 타나 사이 아두 마툰다 바우 합디 마니야드수 마키 누피야두다 강이 아둠나 타오노 하이드나 아두 마니야돔 온실가 징상랑 암비에드나 마실 티드나 마실 콤드나 따티나 강랑 nipa mawalaudi mathongram khangna nangwa ngangano tomaina la ruchalo henjelak labadi aidi iwa haiba lairo ini ma haiba lairo igu haiba lairo on angam phuda nagadabani masam phoida kadamani haidan hairi mani senselaga singsang langam bigi mamai kupang selong thajali singsang langam bisu mani gi makul do pai lakten illi tawri bado lusiadidi maya ga kai mathabak phurgi kariyo tawri ba sibo haina singsang langam biado kolik amuka laimai se khairga lairib makong pang kong kang haina kauram laga tam saptra tawraga sanghiram mani do yenga lehawi adugo lusiadu sumangairi himagi bungo karino nipi masasi ni ngasi tawribasi imana khul ngak laithukna asomla thaba inkhang tawringeida mahak sakhum sida lehawani mahang sakhum sida lairabadi khariyang selu haidana ngarang handagi su chakhum masida hawdong amubi ma hek laktana ngari thamliba ngarau thamliba singasi laktana senana pui khariyang selamu haidana haibani aksu hut laithuk maning thonga somna phautuk laga wapala somna mamai onchilaga shuktoga lairami adude imana khara sairubani hawdonga sin ngari sadu gai leiram libasina udabra ngari utong manakta leiram libasi hayan haibani adudagini nangni nupina isau lang libasi nipina sumaina mahau ka basi bungo tawhaide ni nangbo natu si bungo khara sai ngangun to henjelak labadi ko imadi yaroi dawni yungai bi nupi oinadi tawi nangni nupi si asi hairaga lusisu saurang na maksa kungi tawgada bathabak simdo tawi manisu yamni ikai na magi kada sangai aduga singsang lang ambira nang ngasi tawriba sikari nangi nawong na taw mong hadabaduga hairubadi asumna tawrakani haibasi aina thajirudaba aina ngang sakpara na hangna kumpham thokpa na puroiba aina ngangbara nangni thak thongga khumnibasi ai siba nangna karisu laite karisu usit pide haidana takmanatra haidana onsilga mania dam haidana putari pura fawsing sanglang ambiado masil kumbalepti maki ngamjibi thadan awon mania sida sai thangi masin kal mapala som ramai batolensu imung som da khana sena ba yawudagi mayam si yum da hanbiro kullasi oirak liba mong tawsida ai khoi isana section thawrang bi khangna lokhachi ai su tawgada ba thaba kharale asum na kunjami oi khara lak bilsu thadokri amai batolen sangi hai khana sena tawgunu go angang maksunati Lucia namau nupi gana sani pamani gana khanari basibu kari hainaruri kolek mi makol yamna takri badana kari dauna ba yawra gene noibo hagong ama sangi haibadu madu sangak labra Lucina nipa namau nupi ni gana malal ibase masiwayong kaya saroi daba mali mayum may kaidabu mamampa shun na kulak tabayir khangdi on thok nabo mathong maram khangdi mathak makha khandi mapuroi bado masil on khalaga komi haibanida ima pongai singonu pide amukta su ujerakri ai phawwa nangona nongmata onjelaga asumna ngangkhili mahaki mawong mata wasigu tolena hai nang su tap thawni mi lai khidraba ma padu pallaga ngang mabuk mapuni yopi bani si tawbudabato ai taning deko asiyaw na matha saringai thawai khubak da hapna khotninge seraksida kari sunat taba wahaw doktigi imong sida makhilang ba haibasi ai pamti nipi nang na pon mak fana basilo hanari basi phuna sainari basi nang sanglaga khara khamtok piru bi yadabra Lucina aina sanglura bani nipa ai thokpi kro ai gi iwa lawdi haidna imong nu bisingan biasina bo hairi madudagi ai saurang na thorak libani khangdri nipa masigi lak libani piasi wayong onthok na sakire khari maram dagino mahak ngarang dagi isau khanglang lang khalak libasibo
Nasani pa sida mahakna kari no haisilabra khangdeni yumasi thadok laga sachi haina waga ngasai hai aina lum laga tari bani tolena haini pe yare makha taran sak to nganna sathoksi adugane aisu paidi hoi mayum sattaba yaroi dago aman lairi ai mong matau mahak ngahan ngang ki wangang sanang du hairati makhoi ki thongal fawul lalaga sindra adu kunjam yam singasin karigumba aruwa ma haibadi sangdaba yar Lucina kari maram gi damaktano madugumba mi fatta manu khanga du gi yumda nanna sangaduri basibo tolen shumdogani ni bi hauksi oirap liba mong thosida mahakti khulakpa ma oiri banina mahaki thau ngakte lai adubu kunjam yam na ngasai sanglaga hairu matamda nakhoi amaiba tolenga tona tinaduna wa khanaduna lairabadina aigi ithau tadre nakhoi thokpa tawjakro haidna warona hai maduda aina sanglaga phajina samthukliga bayar dori handak mangaire ni bi aingonda tathi tawoina paitia sin nganglibasi ima pungi mahang aingonda nganglibasi kanana sungang ngatlibai saga to loshilo aishune mapala somda shairi kholibasi khar loshildoki asi hairaga tolen tu thokirami Lucina khangdre tawribasi onthokpani khullasidana saroi ngaroi mayam sina amuk toiba phibama isa sadana lairingai serksida imunga sidana makhelangi ashumna Lucia adu sak loi thoklaba matungda makhoi mabuk pena sak serami nakala somna kamdori nungthilgi matam yausilakpada kauru sing khongdani sing sang laiba sing adu yengna mingambadadi mayumda haningbana masa khro khotlabani sangmoi sumangairi makhoigi sonam nadamduna lehori basaba thakpa khangna lehoriba makoi kunjam yamadugi khallaga leiri adu mingambana hairi sangmoi ai khoi iyum mongba iran yai ikhul da haning labasi masigi sawa usek maigam biasi tumna hatri faudi hanbe yakiro makoi ri sabuk phai haina hairi baduna tak numit kharani gi manungda makoi amuk kirkrik sauna nam thulak ai khoi ne lan thingro do kari su kanar masida ai khoi poram ama yat patai ai su kari tauga da ban haiba wakal mon khalibi sawmaina kari noi khoi ne tauga da basibo handak mo ai khoi nang na mawangi matawgum irung tenjai mai hobi du kap tro makhoi bu talalaka da busu handak yaroi makhoi yamni hena singkhadan aduga ai khoi na hingsa kolo du sangdana makhoi bu samoyong yarugani haibsu madusunata ai di onthok na wakhaware da mingambana hai basi nang na hairi wa sisu asumani singlai sing siga khanada ba yarani adu masing thingamdana yam khaba singlai sing lu hausikti makhoi yang khai mukta ngaire masi ai khoi gi dam makhoi thawai khwak hatra pangthok piri banatra nong sab singlai makhoi gi manakta masul da sajik saina changsilakla adu mingamba nakhoi gi mateng ai khoi na soi na maki pangani nakhoi ani nayum da halwai basu yar ai khoi na hingsa kol gi mai ke yaduda ai khoi na ngamni kai matam pumbada ngak senduna leire sepi sawao sek singra tholak tuna taibang singda landa ge masinjak tamge haiduna tholak pukodi ai khoi na tatna makhoi ge lan theng na hoi na khoi ani na sana sagi na khol gi dama khallaga nayum hanbasu yar mingambana madu bi yar gadrani layo ira singlayo nahakti na shatu fangnam sukha pangam tan leiri yamno wana thoklaga adu visumathakta nasagi phiyamsu asukki matik sokli aiga nahaka tawraga sawa usik maigami singado madu laksin mamutana muthapangam haibasi aigi thasab aingoda thasab thambi ai khoyani hotnaraga athubu matamda nasa phagalakpaga makhoi singaduga sawmayong yawa ai khoi chelasi asumna makhoi su khannaraga adumak lairami makhoi gi khulllasida dubu yam ngaklibadi kauru singja osigi makhong na makhoi ne laina kauru singasi mathong maram khangna amuk thak nikpasu adumak tawri jwar haribra haibna khanna adubu jwar haba maktinati ibadau kauru mangonda thawni parai sesserga mingamba amdi sawmaina leijer
ꯀꯥꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯕꯒꯨꯝ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯨꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯈꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯅ ꯐꯜ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯆꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯐꯥꯎꯗ ꯐꯥꯎꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧ ꯑꯃ ꯏꯋꯥꯠꯇ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯟꯗ ꯆꯠꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯤꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯩ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯏꯋꯥꯠ ꯑꯋꯥꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯁꯥꯡꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅꯗꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯟꯃꯥꯏꯃꯨꯛꯁꯤꯡꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯁꯨꯡꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯆꯪꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯎ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯕ ꯄꯥꯟꯈꯩ ꯍꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯄꯨꯊꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯈꯟꯅꯕ ꯈꯥꯝꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯩꯔꯨꯒꯅꯤ ꯊꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯔꯞ ꯆꯪ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯜꯂꯗꯨꯗ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯄꯨꯡꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯂꯤ ꯐꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯤ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯁꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이베마 낭시 사금바니 낭부 카라디 답타우 가이다오바기 낭시 니삐니니 니삐 하이바시 나부로이바다 한까나 kum가다바 ngangadaba laiti nangna adumna ngang saklaga napuroibasibu mina takraga mina kanana usitbigadaba pharabasu phatrabasu nupi oibe khudingidi mapuroiba haibasimu luba khoyum laimakni haina ningadaba adai kanasu laibanati yumdigi nahak ahal lamal pumnamak nak imari pummak thadok lamlaga napuroibasini helein mang pungthoi rabani haidna punsi supal laina nabagi damakta khong thangduna lakhiba natra aduga nahakna karisu laitaba yunggi makup mata singa sibu laithok khotokna masibu tawningdabagi mayainara napuroibasida karisu laitraba maramna dugi damak tathi ngang sairibasi nipa haibasina saurak-labadi maki loini bi oiribaduda phu saidana warak pa haibasini masana tabani mahakna nangona phu sairibasi nangbu nungsidabagi natti mahaki mathakadna nangna langamdaba pallama langkhat khigadabado madubu landanabagi damakta napuroibasina nangonda khut thaduna khamlibani nupi nangbo aduna khana sainaganuko imagi thamoisi puba ngamdi imana kayamuk yamna nangonda lankhiduna nangna asi yawna phibam asi oiriban napuroibada tathi nanganglaga nangi oijabana kari kharadi khanthau koi maunupi nangi koloi minglen fawasing sanglan ngambi hadana ai khoina thonbina nangbu nungsi sanana isa makni khan ngasi phawba naugyuk nakon lairibasini napuroibasina nangonda su nongmada nahangna pamdab thabak tawram khiroida singsang langambido mabi or sinthana kaplaga lusida asumna hairi ima nakhoina di aigi ipuroibasi apokpa masan natti haiduna tathi na tawbiri mahaki manaw ni palay ngamna fawba usit hoidaba wangang ngangi masida aina karamna khangnu laiba ngamgadabana haigidi ipuroibani hoi tawbadabo ai mathakta sin khomduna ngangloidaba wa kayadi ngangamba ya ima adu wai khoi ayaba pibiro hayeng mak mafam si thadok lamlaga aigi ikul puren kul mai kai pangkhage ima asumna thajarudaba wahai kaya hairak pasida
Lucy adsu thamoi masit tana kaiba haibu oira mamita pira sen tharaga masani pa mani bo yanga asum highway imagi bong mani nangi loina bisin highway basibo masibu kadai fawna pam labageni airi nangi no piasi wadi taro isana apamba dumak namai ni singani isa ba yum masita laibade kayagi mati buhara bageni nanaw mulai ngam masi hausi mas hasit apuna bam pubugum tawri angaw bani haibana khantu angaw bana ngangba wawa luna khanjin bani na khoisu pangman bra haina namai na khalli manina ima ai poren khul yamai kaida pang lu bana bhagadra haina khalli waya sika khairga mani tumina lai Lucy sumakha tarori mamita pirang sentharaga hikna kaptana mahak chakum madom na sangsin kri adubu manina haibu wasina nakalamagi wa singsang langam biasi poren kulad da salaga mahak po thindiram laga mahak amuk hana tamya thel khulasida laki haina haibi Lucy mafamda adu Lucy asinadi masani pasi nipi gidama khandna makhoibu thadokna khagani haina ningkri manina pu saituna phana warak labasu singsang langam biasi warak pada thok laroi haina masana khanjabadagi phireb asi lawri Lucy hek thoki badagi singsang langam bina aduni dena nipa aidi yum masida makha tan na leindi kapsi lausina dana ayok ni mama asina tawram ni bisi yengo hausiki aisu nakhoi gi narola si matik sana ngang khangba sungam labanina nakhoi gi arona thok nakhoi ne khanri bo wakal de loina makhangi hayeng makhong salasiko aigi ikol purel khunda adugo nungai na lairosi manina nangna pamadu aina tawani hayema nganna setkadab na filo shalonga siriya asum maniyadna mahaki no piyadu wahai kaya hairaga mapala do mathokri mani sukhangi mahang lawruk libani piyasi ngalinge matamdani imon monne wa phaw kan ngangna leirambani adu kuiraga mai bo fina puplaga kayam koina thamba ngambage haibra thorakli masak matau khak sangkol lamcha sajati men man tadri wangang kamjau hunbi nipiyam oiram manigi nipiyasi mani tabu phagi tawraga ngihak ngang pungsak sakna tawgi wa adubu maki loina bisi lakna fana ngamdaba lamke lamai bi haibra oiram asumna matam di hauki mathangi ayuki matam haibdu su yausilak ayuki matam asida mani yadusu ngantan hogolaga adumak satri waram pom namak chakhanna sainari ba pom namak Lucy namak mapuro ba tolen da su tamdi makhoi gi salam da gi matam da mani asu tolen mafam da hairam di Lucy da su khangalam di adamang antana fiom yom naga matai mana ani makto khong thang adumak sat khrab karam matam da poren khul yaudun karam matam da tamya thel khul yaurakada ba haiba khang banati khong ni khong sat khribasi asum na matam gi haujin ki matam phaniam de adumak haujin ki sayol ani gi matung haujikti makhoi gi tamya thel khulasi awabu gi masak oiba phiom kaya marom digi na thairakna laklab adubu numit kaya ani gi mamangda makhoi tamya thel khulasi gi lampak adomda sakhang da bani pa ma sangkhi haibadi kanana su khang manati sangkhri bani pa adna mahak lai haibadi shamil faw hek phongladri pautha mai duna su yong khong sangbi gi matakta kakat manga nomagi oiba mityeng adumakta khulasi akoibda adu oba kaubde leiramdi saywa mani gi matam haukrabasu nakala somdri nongsaba singlaido masa haujuk phauba kaya phagalak maisak pharaba maibul laduna masa asida sawa usik sikpi mangbi singaduna kamkhibade phasana sokpa haibida oi mingamba amadi saumaisu singsang singadugi akoibda satna wahai kaya hekna masinjak thina makhoisu lelam adu maniya madi singsang langam biadasu hausik phau tamya thel kul lakpa kau marai mamai thangdi stolen su khangkrabani makhoi ni di masak phau ude makhol bok ta khi ri haina Lucy da takhalaga hangbadi Lucy na tolen ni mafam da loin ma khairu madu ta abdi tolen su numit kharani mahaksu saba thakpa yadna wakhal laina nadun leirkhibi adu sayol amani haukrabasu laingam di hangi phibamda mahaki kadi mapali pal thoktabi makhoi khullasi tharmingla hoi gi manabi laklabasu mahana mapali pal thokna unabasu taudi mahak tumin laiba adumak mahaki hainabi oirakli sayol amani gi matama sidai
hunja miyoi kanamata atak aphongna mapalda thoklaga amaga wari watai saba yum amadagi yum amada satna awa nungai ensang phawa hangnaba haibido oiramdi makhoi gi thokpa kana leitraba khullamago lambi lam jawdo miyoi kanamata satnaramdi ngasigi numisitadi tharik thana amaiba tolenda wafamam kha khairam imagi bunga tolen matamdi haukiba khangaudi ngasigi nama ai khoi iyum mongba iran yai sana kulale haubado khangning hekning singai bungo ngasi sibu kari numit na ngai bungo imadine mafam si koina leirak pagira khangni nomo gi yumgi nungsiba sakta madodoma uba hela ido tolen ima ngasigi numit asiri imana su khangli do mangai midayai khoi gi sanabida khoi gi tamthiba sharoi ngaroi gi maka foba mathi fongba numit lamta gi thangja haibudani adu mafam sidadi sharoi khangmane singba karigoma thawa matasu tauna banan ai khoina yumasya koibeda hamu yengang saidna tinmu laimu sangdramagi namakta nasanasu sillangi haina tawsari ima hausik ai khoine kariba tawgadaba amta thangja sigi sanabi amoi tharik thana imagi bungo imana mangluriba mangaduga ngasi lamta thangsini haiba namai dini numit thabal sesing khut tekno babagi hainabi asu hausik te laitri tamya thil khulda sita lairak lingai digi hauna ahalgi matam oisilakna nomogi budi suromba aka operation ba haibasu oisilak imana lai basidi nakhoi myanggi kumhai bo yengna harasa kharatum punglai marai ba haibadun nasidi ne bungo yungya koibada hamuk yangang na hakna saini tu sairo adabu khola sigi oina lamlong ong phang de saroi ma khangrabasu ai khoi ge thongkala sisu lamlong ong phang bari singidana lairam tilam da katpa saroi ngaroi singi masinjak singju masal singba aduga atoppa masal singado polam singado nahakna afang ba yuming khola sigi thiro sillang aduga nahakna ai khoi ge thonggal wang sidi hekatu yamna sangna ji saluraga nupo masi oirabadi imagi pungingsu khara lungani haigna khalli asumna tolena mama tharik thagi mafamdigi paukta kayam si lausali ngasi de tolen su ikhang khangaudana nanwai mahakna naha oiring matamta lamta thangji polam seram langba saroi khangmadi yaukhiba mami singado mahaki wakhalda khangning hekning sengani matamdu makhoi gi sanaku nungai fana lairi amaiba tolenadi makhoi gi khullashida khoyum lai fatabadi thajilakram adubu amaiba tolen khangbunati nomogi layok tinokpa layong khangna nabdi adumak amaiba tolengi manak thalaktan laikat naribu mata saroi khang binumit adada mahak siyaw ahal oirabini pi kayaga loyadana khongse set masada ango fizol laitingna saroi khangbudu yaukibani angang yoi oikai adubu yamna ngaklibadi numit adada amaiba tolendo mahaki mamitta ihana na saroi haibudo ukibani mahang ukiba saroi ado ngasigi numit asida masak saktamado adum ningsing mayek sieng ben kalaklang amaiba tolen mathanda sumasilda sumna sori numituda haigi mitta ukibado mahaki makoki sarukadana ahalgi matam oisilakna siraba haksangamana numit marini mangani patha pumthadana lairabagi saktam oikhiba mahaki mami aniyadasu hek yengbada phibam ama ita ta kidamni musin muba makokta su masam amate yaudi shitnan aki makut masa singadana sangtrong paladana saroi khangi mayam marakta yauriba aigi maikai tam sangsilakhiban mahaki makhongi saruk adudi yengbada yenghairi laudraubi hainaba madugi phibam thangnaba mikupta aina ahal oirabi nipi singaduda aina uribado haiba matamda makoina aingona mai okthokpidaro pungudu uribani khangana makoigi sakha tamkhrabadi pharagani haina haikhibi asukkoina ningsingraba saktham madu ngasi khangning hek ningsingida hoida ngallinge matamsida aisu iman haibagi matung in ayangkok asida puraga
polam seram singasi singnang makak asi khoi missing suna kaklaga kabuk masal singju po yan sing aduga mayra thaumai yauraga kathukluragi makhoi machinjak matha hoiduna ayu wakhalda lairiba poglakima akiba sakta masimasu puduna chachchakraba oishan asumna amaiba tolensu yangko khak aduda manga polam seram du haplaga numidang oiramgi nungsi nami bana leri ship matamasida makhoi thongal adomda thorba mangna thogluk tringi mamangda makhoi gi yum inkola sigi akoibada mahakna hamuk yangang ado koina sairamba masi loiram matungda mahaksu iru sadeng gaduribani lamta thangjigi numitadi ngapurum manangna lujarabadi laimutin mu sokti haidna hainabadu madumak mahakna tawgi khali adubu mahaki mama tharik thajnadi yakhidabadu nang ngapurum manangna du lujaba tarabadi ngapurum haibasidi imungda pushenaba fatti imungda pushena haidi adunu ngapurum manangna du lujarabadi imungda sanghaidi masi imagi thajabi miyamna taunabadi khangdi adunu ibungo ngapurum manang makti lujaraga nak isinga singmna iru sadengu haidna haibirakhibi mahakna polam seram singado thongal wangam tu puthoklaga makhoi thongal gi lamnong ahum phangduda kathukla adu mahakna kaklibado laptakna makok maruda fi khumliba mi gi saktam summan bugum taw ahal gi saktam summan bugum taw lakni amai batolen hanning lamdi madu kathuklamnaga yakok adu ahum lak oye ta mu hai mamang da mu hai toraga tuminna mahak sangri mayumda mahang uriba saktam adu makhoi gi thongal polam kalam libadu gi mai kai tam sangsil ho mahang udaba gi wan adu sangsil liba saktam ahal gi matam malabasi phanabu oiriba kari gi damak mahang tamya thil khulgi lampak adu da sangkhriba masibu yai tambadu mari lainaram gadra natragana lamta thangji gi saroi ngaroi oiribra hayudidi wari asigi makha tab sarukta mayam punna khangminarasi